And good afternoon everyone. Welcome to our live webinar. I am Imala Raza, student at Beria University, enrolled in Social Sciences program in 5th semester. Today we will be discussing about the guidelines and admission process of Social Sciences program held at Beria University. I am thrilled to be here with you guys today, and furthermore we will be discussing about Beria University Social Sciences program. Today we have with us Mr. Tahir Iqbal, Senior Faculty Member and Cluster Head of Department Humanities and Social Sciences, having experience of 20 plus years in teaching here at Beria University. And Ms. Asma Hussain, who is a student at Beria University enrolled in Social Sciences program. Assalamu alaikum, Mr. Tahir Iqbal. Sir, can you please provide us with an overview of the program BS Social Sciences? Okay, thank you. At Beria University, the BS Social Science program started in 2021. Since then, we are working on this one, and we think that our program is going very successfully because we have significant number of students being enrolled in our different semesters. So we started BS Social Science program because we believe that Beria University believe that society also needs social scientists. In global society, in regional or local society, there are a lot of social issues that have been emerged and that are being emerged. So we think that we need social scientists. And how we can have a social scientist if we start BS social programs in our universities. So definitely when we have a social scientist, then our social scientist would be able to address all these social problems. They can give the better solutions. And we also think that the society is very troubled. A lot of conflict over there, and we are facing different kind of terrorism, so many other kind of activities. So how we can promote peace, how we can resolve the conflict if we are focusing more on social science courses, social science programs. So this is the basic objective that we have started this program. In BS Social Science programs, we have 8 semesters. In 8 semesters, different courses are taught to the students, and we have tried our best that these courses must be aligned with national international standard. And we also try that the course outline that we have, it must address to contemporary issues. So if our student graduate, then he or she must know that what's going on the globe, so that he can be over there and he can do his job best. In social science program, we have 131 credit hours, and in BS programs, we have 2 major. One is IR, International Relation, and other is Development Study. So when students complete their 3rd semester, so after completing the 3rd semester, the students are given option, either they can opt IR or Development Study. So in IR, International Relations, further we have a specialization courses that deal with international relations. In Development Study, we have the specialization courses that focuses on development in different sectors. Then we also give a different opportunity to our students, and we think that we need to engage our student in different kind of activities. ओके सर, ये तो आपने बात की सोशल साइंसेस प्रोग्राम के बारे में. सर, आप क्या स्कोप बताना चाहेंगे कि स्कोप क्या है सोशल साइंसेस का? एक्चुअली बच्चे एनरोल तो हो जाते हैं डिफरेंट प्रोग्राम्स में, बट दे डोंट नो द स्कोप ऑफ दैट प्रोग्राम, स्पेशली दिस प्रोग्राम सोशल साइंसेस. ओके, एज आई अर्लियर सेड कि इस वक्त ग्लोबल दुनिया जो है वो ग्लोबल वर्ल्ड के और डिफरेंट इश्यूज हैं, तो सोशल साइंटिस्ट चाहिए. अब नई फील्ड इमर्ज हो रही हैं जो पहले कभी सुनी भी नहीं थी. पहले तो एक बेसिक होते थे, चंद एक डिसिप्लिन उन्हीं को लेकर आगे चलते थे, इंजीनियर डॉक्टर बन गए. अब आया है डेवलपमेंट स्टडी है और बहुत सारे इस किस्म के जो सोशल साइंस के कोर्सेज हैं,
कहीं रीजनल स्टडी कहलाते हैं इनको, कहीं इंस्टीट्यूट ऑफ पीस एंड कॉन्फ्लिक्ट स्टडी होते हैं। तो जहाँ तक स्कोप की बात है, फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट की बात है, तो फॉर एग्ज़ाम्पल इंटरनेशनल जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल WHO है, UNO है, USAID है, UKAID है, और जो ऑर्गेनाइजेशन जो क्लाइमेट चेंज के ऊपर काम कर रही हैं, हेल्थ के ऊपर काम कर रही हैं, या और सोसाइटी जो पीस बिल्डिंग के ऊपर काम कर रही हैं, तो वहाँ इनका स्कोप है, वहाँ ये फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट है स्टूडेंट का। फिर जो हमारे डेवलपमेंट स्टडी के स्टूडेंट हैं, वो जिस तरह से हॉस्पिटल हैं, या हमारे और जो गवर्नमेंट के इदारे हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट है, वीमेन का डिपार्टमेंट है, इन्वायरमेंटल का डिपार्टमेंट है, वहाँ पर इनकी है। स्टूडेंट कैन ऑल्सो ऑप्ट फॉर एकेडमिशिया, अगर वो टीचर बनना चाहती हैं, सो MS कर सकती हैं, PhD कर सकती हैं। दे हैव अ लॉट ऑफ स्कॉलरशिप, इंटरनेशनल फंडिंग बहुत है सोशल साइंस के प्रोजेक्ट के लिए। और फिर ये CSS कर सकती हैं, CSS करके फॉरेन ऑफिसर बन सकती हैं, पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन कर सकती हैं, या किसी भी थिंक टैंक का हिस्सा बन सकती हैं। जैसे पाकिस्तान कराची के अंदर डिफरेंट इंस्टीट्यूट हैं, अगर मैं इस्लामाबाद करूँ वहाँ भी डिफरेंट इंस्टीट्यूट हैं जो डिफरेंट रिसर्च कर रही हैं, पॉलिसी बना कर दे रही हैं। जो पॉलिसी बिल्डिंग के अंदर हमारे डिफरेंट इंस्टीट्यूट काम कर रहे हैं, तो वहाँ पर हमारा स्टूडेंट अपना रोल अदा कर सकता है। और इसी तरह से जो NGOs हैं डिफरेंट जो पाकिस्तान में काम कर रही हैं, इंटरनेशनल पे काम कर रही हैं, तो वहाँ पर भी स्टूडेंट एंगेजमेंट है वहाँ पर, क्योंकि अब बहुत सारे इश्यूज़ हैं। फॉर एग्जांपल अगर मैं कोस्टल कम्युनिटी की बात करूँ, हमारे लेस प्रिविलेज एरिया की बात करूँ, जैसे भी फ्लड आते हैं, तो वहाँ पर फ्लड के लिए भी उनको रेस्क्यू करने के लिए तो लोग चाहिए होते हैं। वो कौन से होंगे? वो डेवलपमेंट स्टडी के लोग होंगे। जो BS सोशल साइंस का जो एक फ्यूचर है वो बहुत ब्राइट है मेरे स्टूडेंट का। ओके सर, इट्स हैविंग अ वाइड स्कोप ओवरऑल अगर हम देखें तो। सर हमने बात की सोशल साइंसेस के बारे में, आपने मुझे डिटेल्स बताई कि क्या प्रोग्राम है, कैसे ये प्रोग्राम है, क्या इसका स्कोप है, लेकिन व्हाई स्टूडेंट्स should choose Behriya University for this program? What's special in Behriya University that Behriya University is offering in social sciences? Yeah, why Behriya? Why Behriya? Very important question. One is highly qualified faculty. Number two is that we have the syllabus or the curriculum that we have, जो कोर्स कंटेंट है, तो वी ट्राई कि वो कोर्स कंटेंट नेशनल, इंटरनेशनल और कंटेम्प्रेरी इशू को एड्रेस कर सके। उससे हमने वी हैव अलाइन दैट वंस। सेकेंडली के हमारी जो लाइब्रेरी है फुली इक्विप्ड है, हमारी जो लैब है फुली इक्विप्ड है, डिजिटल लाइब्रेरी की एक्सेस है हमारे स्टूडेंट को, और फिर मेडिकल की फैसिलिटी है, सिक बे है, जिमनेजियम हमारे पास है, जिम है, और फिर हमारे पास प्ले ग्राउंड है। तो उसमें गर्ल्स बॉयज़ बोथ उनके लिए सेपरेट हमने वो उनको एक फैसिलिटी प्रोवाइड की है, और गर्ल्स कॉमन रूम है। फिर जो सेंट्रल लोकेशन है बेहरिया यूनिवर्सिटी की वो बहुत अट्रैक्ट करती है, और हम वी ऑफर डिफरेंट स्कॉलरशिप टू आवर स्टूडेंट्स। और फिर हमारा फोकस होता है क्लासरूम के अंदर, वी फोकस मोर ऑन लर्निंग, वी ऑलवेज ट्राई टू एंगेज आवर स्टूडेंट डिफरेंट काइंड ऑफ एक्टिविटीज़। सो वी फोकस कि हमारा स्टूडेंट जो है वो मैक्सिमम लर्न करे, और वी ऑलवेज ट्राई कि हमारा स्टूडेंट रादर देन फोकस ऑन मार्क्स, वो मार्क्स ओरिएंटेड से ज़्यादा लर्निंग की तरफ हो, नॉलेज ओरिएंटेड हो, और उनकी स्टैंडिंग बेहतर से बेहतर हो। और इसी के लिए हमने जो चीज़ें हम क्लासरूम के अंदर डिस्कस होती हैं, तो वो वही होती हैं जो कि एक कॉन्टेम्प्रेरी इशू को, जो भी कॉन्टेम्प्रेरी इशू ग्लोबल पे हो, पाकिस्तान का हो, तो हमारी कोशिश होती है कि हम अपनी फैकल्टी को भी कहते हैं कि वो उन इशू को क्लासरूम के अंदर डिस्कस करें, और स्टूडेंट को भी कहते हैं कि उसी किस्म की उनको असाइनमेंट मिलनी चाहिए, वो उसी असाइनमेंट पे ऊपर काम करें। इसलिए आई थिंक कि बहरिया एक थोड़ा सा डिस्टिंक्ट है। ठीक है सर। सर आपने अभी बात की थी स्कॉलरशिप्स की, तो आप प्लीज़ मुझे स्कॉलरशिप की डिटेल में बताना चाहेंगे कि बहरिया यूनिवर्सिटी किस टाइप की स्कॉलरशिप्स ऑफर कर रही है, कितने % स्कॉलरशिप्स ऑफर कर रही है, एंड व्हाट मोर? Okay, we have a different type of scholarship. One is merit-based scholarship. I mean, in merit-based scholarship, if the student fall in that category, then he can have a 50% reduction in the fees. Then we have HEC scholarship that's provided by the HEC. Okay, then another scholarship that we have is financial aid. The university also provides financial aid to the student. Then indigenous scholarship.
that we have. And we also have a scholarship for less privileged areas. For example, the students who belong to, let's suppose, a remote area, Fata, okay, another area of the Balochistan where we think that education facilities are not over there. So we try to encourage those students that they also seize that opportunity, and so that they can also be a good citizen of the Pakistan. इट्स वेरी ग्रेट सर कि स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटीज़ डिफरेंट कैटेगरीज हैं, उसमें डिफरेंट स्टूडेंट्स के लिए हैं कि हर कोई स्कॉलरशिप या बहरिया में एडमिशन लेना अवेल कर सकता है. थैंक यू सो मच सर. नाउ अस्मा, मूविंग टुवर्ड्स यू, आई वुड लाइक टू आस्क यू, हाउ इज योर एक्सपीरियंस इन बहरिया यूनिवर्सिटी? इट्स बीन 6 semesters now. How was your experience over here? So in 6 semesters, I've learned a lot. First, I'd like to talk about the faculty. Mr. Tahir Iqbal has been a wonderful teacher, a wonderful mentor. I remember one of the first things he said to me was that a social scientist is like a doctor of society. This really instilled in me that I made the right decision, and without his guidance, I believe I would not be the student and the person that I have turned into today. So overall, the faculty is stellar. There are wonderful teachers who have years of experience that they provide to their students. In addition to this, you meet people from all walks of life in Bahria. You meet students from different types of background, which allows you to connect to your fellows, your peers, on a way that is much deeper than what would typically come out of a normal student to student relationship in a university. You really create deep bonds in Bahria, I believe. As for the facilities, Mr. Tahir Iqbal has covered them well. We have a bunch of different facilities that are really important for us as students that we have access to, especially the facilities in the library, for example. So all of that combined has definitely made Bahria the best choice for me, and I continue to believe that 6 semesters in. Asma, how your choice for choosing social sciences program could help you in future? Right. So since day one of my program, teachers have helped me understand what the scope of social sciences is, specifically international relations. In the future, I could opt for CSS, which is a very attractive opportunity. In addition to this, I personally plan on pursuing journalism. I believe that in my 6 semesters here, I have gained all of the necessary tools that would allow me to pursue a career in journalism. I could even opt for media, traditional media, that would allow me to highlight these issues that we are facing in today's society on a wider scale. Asma, internship is very important and essential for Definitely. any program. Does Bahria University or your teachers providing you with an internship related to social sciences program, or have you been doing any internship yet? Honestly, I think our teachers were more concerned than us for our internships, for our future. Yes, we have been provided with wonderful opportunities. Almost every teacher in my previous semester provided an opportunity of some sort that we could avail. Personally, I am starting an internship with Dr. Tasneem Sultana at her research institute at Karachi University, which is an incredible opportunity. It's going to teach us the basics, the fundamental basics of research and its applications in the real world. What we have learned is wonderful in classrooms, but now it's time to use those tools and see how we can fare out in the real world. Along with this, it's not just internships. Our program regularly holds seminars, training sessions, etc. There are numerous events that we can take part in. One of the most notable events that I've been
a part of was with Mr. Tahir Iqbal. We attended a 2-day training session that was held by the World Bank for their sustainable development goals. That was an incredible experience and it taught me so much, and I continue to use that information that was given to me to this day. So it's been wonderful so far. Thank you so much. Sorry, let me add something more. At Bahia University, we try to engage our students in different activities. For example, we conduct international and national research conferences. We also conduct different workshops. And we also invite different guests, the professional who have a lot of experience in their, their own field. We also have a 1CAG, Corporate Advisory Committee. For example, we have in that member Dr. Abdul Bari Khan of Indus Hospital and Make a Wish Foundation's its founder Mirza Ishtiaq Beg, and so many other that we have. We are often invited by different organizations, for example, HANDS, WWF, okay, then so many other organizations. And as internship is concerned, recently we have our students are going for the internship in Make a Wish Foundation, Urban Resource Center, okay, then Dawn News, Geo News, Friday International, and there are some other organizations that work on a different, they have a different, their different scope that they have. So we try that our students have a first-hand information that what's going on in real world. So it was important to share with you. Thank you. Thank you so much, sir. Now you have listened about a social sciences program held at Bahia University, everything that this program covers in and how the admission and for the admission process, and more details about this program you can visit our website, Facebook channel and YouTube channel of Bahia University as well. Thank you so much, sir, for taking time for us, and Asma for taking time for us, and you have came all the way from your home today. Thank you so much, both of you. Thank you for listening to this program. It was a counseling session for Bahia University Social Sciences program. Thank you so much. Thank you all. Thank you.